Koilamati LAMPS along pen Sikari Terang FP shop adukan aron re pen sang kipi lapen kejor kapanghu. EM Lunsing Teron arideng pen chitim alan keron asai kedengpon. Sidulangkang kona aso aphan inghoi kep ingpu pidang ajok Phuloni APHLC aru atum pen ning kangsamse kachepaklang. Kardom, pini abirta thanbangpi neli Malin Timungpi, non arju-iktha birta angton pen. Niphai 20 arni lakha 15 Mahamaya constituency keparlo Kauri Pahar LP School along EM Lunsing Teron arideng pen chitim alan keronpon. Labangso amei along chethanpon kedamtang Congress asorkar ningkan 15 kachari ahut kachingthur asai ave seta non BJP asorkar ke ko-an lone development akam keklem lake nanglitum ta chinilo pusi EM Lunsing Teron pen ningjepon. Labangso amei along kadokave bang 15 Congress lapen ASDC kekroi arat atum BJP along chepokdun. Lapen labangso amei along kachetongdun Dokmoka Municipal Board Chairman Biren Singh Teron, VDC Chairman Rajesh Teron lasonsi ongdung manpeng kedo atum chetongdunsi bangso amei along ingsamjin pen pachunpon. Dokmoka pen Rupi Singh Hanse, 365 News, India. Pen a-program abangke Bharotor Pradhan Mantri la 70 years kechok, 71 year puri dise. Laso hongo kuri pelai aji ami bibhinno local committee-t ami programবিলাক হাতত লৈছোঁ। আজি দুখীয়া ৰাইজৰ কাৰণে ইয়াতো মানে la suri keron botan itu kipi pon padolo. Lapen ladak especially kevang abangke lahelo pini Jal Jeevan Mission amokha ta rong ajo klembomlo, lasi lahai amokha ta rong asor along klem pamelo ma, klem klem ma, laso contractor atum pen vang rap pensi nelitum lahai ta inquiry padolo, lapente rong asor aphan ta nelitum pini abangke musuri jitu, musuri ta PNRD department pen kejoi pen keron ta pini padolo. Tangte sir, la pini nanglitum kohomri along ko-an kachingthur amo si thek ponlong ma? Bigha. La Jal Jeevan Mission aphan ma sir? Nelitum report kelong pon ateng abangke 90% abangke la scheme sorkar pen jitu ke sanction tang an abangke 90% akam abangke keklem ketang pusi kethek ponlong. Lasi 10% abang dolang labang klembom. Party ahin pen, pini Bharatiya Janata Party along don 15 hisap lo, don pen inut alanglitum pini dak nang join dunlo. Lapen itum doliyo aron ateng pen alanglitum aphan dak Mondol Committee President adu, lapen te MAC hoi, nelitum alanglitum aphan dengpon. Sir, la kethom constituency postpone pusi arjulong, government 2 tarik si postpone. Oh, laso alam abangke Team Karbi Anglong CEM sir alangli sikrung akam Delhi an dokoklo, lasi program kechengji abangke 21 arni pulo, seta non abangke 25 ansi nelitum program pon. Niphai 20 arni kangsam porphai 7 malom pen Phuloni constituency keparlo Phuloni Thokvam Rongpi arong pen Habekro arong an Phuloni APHLC aru atum pen bang 200 sose amuluk atum metheng tom pen armu chejengponsi song throk asong atum lapen sorkar angbong pen lo kachetokpon along ning kangsamse dokok ajoksi metheng tom pen armu chejengpon nangkoklo atheke inghoi kep kona aso aphan kangpu pidang ke Karbi akhei mate inglong aso atum kevirang theklo puta Phuloni APHLC meiphu Dhoniram Timung pen jongpon. Lasi la inghoi kep kachetok along abang prapjin pen paphrai ponvek nangji puta ningjepon. Jongsi paphrai phre pulote ansose kachesong asai dengponji puta pachinipon. Langhin pen Indrajit Rongphar, 365 News, India. Nelitum labangso metheng tom procession vang nangkok alamthe abang lahenlo. Kedamtang tarik 4 halabangso central gov lapen state gov la risim kangtang ke-ot atum lapen Team Karbi Anglong labangso kejapon atum labangso alam don along abangke MoS along abangke hala point 2.3 halabangso clause abangke ladak ke kechokche theklot. Athe pi apotsi kechokche ma ke ilitum Sixth Schedule a-constitution. Labangso Sixth Schedule a-constitution along le kosonsi open for all seat kep kedokoklo. Halabangso alamthe pensi pini en pensi nelitum labangso ove kimi, labangso Phuloni constituency pensi tame ilitum ningpung chepaklanglo. Lapen sorkar, lapen labangso Karbi Anglong, Team Karbi Anglong aphan ta isi kachiningri abangke lahenlo. Lapen laso song atum aphan ta isi kachiningri abangke lahenlo. Nanglitum labangso seat open for Non malom Koilamati FP shop Sikari Terang a-dealer pen Borjan Tokolangso arat hori sai anpin lapuson apor ahut MS Koilamati LAMPS keparlo FP dealer longni do. Longni angbong pen Sikari Terang FB shop dealer abangke 1986 aningkan along pensi ingpupon pusi Koilamati LAMPS achunbang Mohon Teron pherangke karju ahut lamthe nangthandun. Tangte Sikari Terang kopi kopuson tong kamathalo ne Koilamati LAMPS along pen ke achiklo jonvang ta regular asang lapen additional asang achiklo jonvang ta batai hini ni ponbom pusi Koilamati LAMPS achunbang Mohon Teron pen ningjepon. Tangte kedamtang apor ahut Sikari Terang kachomatha kopi koson kangtang kangsak pen rong asor aphan avi chongsip ason lapen kachongthui ason pamandet pini rat thekprong. Alangli Sikari Terang FP shop dealer MS Koilamati LAMPS along pen pabatai hini sang regulars additional asang pondet pen pabatai isi natsi sang piponchot lapen methang a-register alongsi ridak pinangchot. Sorkar pen kipi ration card ke ha komantu pen neta ridak kachetok asin avedet ration card donak. Lapen anparta computer apala mate tholi pen le kilin pidun ta kali, balting a-plastic pensi ketengdun. Lin kep tong dolone, lin ingkoi tong dolone, ration card pen sang kacho-endun vekvek asarpimar atum kemanghu kaningri hangjo. Lapen ration card ateng inut pen lin pho longvek nangji atum longledet. Tangte Sikari Terang kachomatha odadur koson. Lapen anparta Sikari Terang FB shop under along 75 ration card abangphu aphai do bonta ration card along pen kelong nangji ateng piponpedet. Lasi laso ateng le pute Sikari Terang FB shop ke methang ale aphan chot. Regular asang lapen additional asang ta Koilamati LAMPS along pen ke achiklo jonvang ta ponbomlo. Bonta sang kipivek ke chiklo ejon along pen batai isi natsi ponchot. Tangte batai isi kipon asang konatlo? Keduk kelak arat amen pen kachopanglimdet ma, kachojor panghudet ma pule pudamdet ta henone. Lapen sang balting pen keteng lapen ration card along elong nata ridak ketok kut avedet. Lake Sikari Terang chopanglimji aphansi rong arat aphan bidi keri lapen kepamanghupon le jongpondet ta henone. MS Koilamati LAMPS chunbang Mohon Teron pen kipu ateng pulote Sikari Terang FB shop ke ha 1986 pen pining anke alangli puson rat apharman FB amen pen Sikari Terang arat aphan kapamanghu abidi asarpo binonglo. Karbi Anglong Autonomous Council kejapon asong japo atum lapen Food and Civil Supply Department pen EM Raju Tisso lapuson keduk kelak arat atum aphan ration card amen pen sang kipi kechokche aputhak akeme aphan kopisi kengkam chejorponji ma pusi hadak kedo sang kachodengdun vekvek ahemtunpi asarpimar atum ningjepon. Neli pen Moses Teron, 365 News India. Me achiklo pen ke chiklo jon pen batai hini regular asang lapen additional asang. Additional asang ta komat lo kelong, lin ingkoi hala card along kedo ateng lo kelong nang. Lapen hala regular asang ta card along kedo ateng lo. Lapen adhutin ke-en setame ilitum asang ke-en damlo bete ke card along issue nang. Non ke ilitum aphan nangkeklem pichinamlo lake. Card ke issue se ke, athe ke nanglitum ta chipu thekthedetlo, nelitum ta chipu thekthedetlo. Setame neli ke sang cho-en damver abang lo. Sikari along ke, nelitum hem ke arloso atum dam doi de, neli methang signature mari ri. Lasi neli ke-en dam along ke chiklo jon pen batai isi. Lake neli chopo alangliphan pen ko bang bang adim ke chiklo jon pen batai hini sang pi, itum adim ke choi pipedet ma. LAMPS pensi nangpipe ma. Mante daksi keron re ma. Nang pine kasiksak dokoksi pine khotai den ma pu alam arjulo. Lapen card chonsi issue suden ma. Lapen lin le den ma. Sorkar a-rule mote pen hadak FB shop adukan along ke banner chetar nai. Halaso banner ta choi tarthe den ma pu alam arjulo. Lasi alangli nangthaklo pilo, banner tarthe den ne, lahai important an-e. Card issue sedet ke nangtum dorkar pute mo jitia tame chevannon. Ne nang issue pilap pu ke pu alam he nangthaklo. Setame ilitum kadorkar abang ke komantu apor dong kadorkar pu ne mati chechinine. Jongsi card issue se bodangte lake document xerox pen pidun nang pulo seta itum ke kam avelo lake. Bang nangvoi phak po. Jongsi nangvoilo bodangte ha Bokajan pen ansi dam pen jongsi nangvoi chevangthu pote ilitum ke laso arni kam suli lelo mati. Lasi card issue nai. Lapen sang ke inut pen lin pho pote la lin pho lin vek nai. Lin le bodangte lake LAMPS asor atum aphan ta bang ne. Laso alam alangliphan Pini abirta lapu-ansi kangton iklo, arni keme, kardom.